Syukuran memperingati hari kelahiran kadalah perlu dirayakan secara berlebihan, namun dapat memberikan manfaat gasan urang lain. Inilah nang dilakukan salah seorang siswi kelas 3C SDN Karang Mekar 1 Banjarmasin nang merayakan ulang tahun ke-10 dengan berbagi kebahagiaan bersama teman-teman sekelasnya. Syukuran anak dari Kepala Staf Kodim 1007 Banjarmasin ini dilakukan dengan cara sederhana di ruang kelasnya serta dipandu wali kelas tepat di jam istirahat tengah hari Senin 28 April 2025. Syukuran memperingati hari kelahiran kadalah perlu dirayakan secara berlebihan, namun dapat memberikan manfaat gasan urang lain. Inilah nang dilakukan Nur Kaila Aprilia, siswi kelas 3C SD Negeri Karang Mekar 1 Banjarmasin nang merayakan ulang tahun ke-10 dengan berbagi kebahagiaan bersama teman-teman sekelasnya. Syukuran anak dari Kepala Staf Kodim 1007 Banjarmasin ini dilakukan dengan cara sederhana di ruang kelasnya serta dipandu wali kelas Siti Aminah tepat di jam istirahat tengah hari Senin 28 April 2025. Momen perayaan ini pun terasa spesial karena selain berbagi kebahagiaan, mereka bisa menikmati hidangan wan makan bersama-sama. Sedangkan nang lebih spesial, masing-masing anak mendapatkan botol tumbler. Wali kelas Siti Aminah wayah takuni Prima TV memedahkan sangat mengapresiasi syukuran hari kelahiran ini dilakukan secara sederhana serta dapat berbagi bersama peserta didik lainnya. Menurut Siti Aminah, pemberian botol tumbler ini tentunya sangat mengedukasi anak-anak untuk mengurangi penggunaan botol plastik hingga dapat mengurangi ratik wan menjaga kebersihan lingkungan. Apa, jam istirahat. Kira-kira ini bisa sangat membantu lah, Bu, terhadap anak-anak ini sendiri, Bu. Iya, sangat membantu. Kan kita kan waktunya jajan. Karena ada perayaan ulang tahun kan lumayan anaknya nggak jajan lagi dan bisa terima di dapat apa, bingkisan dari yang tiap ulang tahun pada Nukaira. Jadi anak terbantu hari ini uangnya nggak terpakai, bisa ditabung kan. Bu, ini kan selain makanan juga ada tempat air, apa, tumbler, Bu lah. Ini sangat bagus nggak untuk mendukung juga nih, Bu, salah satu. Tumbler ini membantu untuk mengurangi sampah yang ada di lingkungan sekolah. Gitu ya. Oke. Kalau ada perayaan seperti ini kan anak-anak jadi merasa bahagia, senang, apalagi mendapatkan makanan kan. Nah, jadi ya ini sangat, kalau biasanya itu kan kalau dirayakan di kelas seperti ini kan Sederhana. Sederhana, kan. Jadi anak-anak, teman-temannya jadi bahagia menerima apa yang diberikan Kaila kepada teman. Siti Aminah berharap syukuran sederhana ini menjadi contoh gasan anak-anak nang lain untuk berbagi wan menumbuhkan rasa syukur serta kebahagiaan bersama.